מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ"ג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה חולה מאכילין אותו על פי בקיאין. די משנה האט אונז געזאגט צוויי דינים, ס'איז דא א רישא מיט א סיפא. די ערשטע דין פון די משנה איז געווען אז חולה מאכילין אותו על פי בקיאין. א חולה, וויאזוי קען איך אים געבן צו עסן אויף יום כיפור? איז ווען איך האב צוויי דאקטוירים, צוויי דאקטוירים זאגן אויף א חולה ער מוז עפעס עסן, גיי איך אים געבן צו עסן. דאס איז געווען די ערשטע דין אין די משנה. ברענגט די משנה נאך א דין, וואס איז אבער אין א פאל וואס איך האב נישט קיין בקיאים, איך האב נישט קיין צוויי דאקטוירים וואס זאלן זאגן דער איד דארף דא עסן, איך האב בכלל נישט קיין דאקטוירים, אבער דער חולה אליין זאגט מיר איך פיל איך מוז עפעס עסן, אויף דעם זאגט מיר די משנה מאכילין אותו על פי עצמו, די פאקט וואס ער אליינס ער זאגט איך מוז עפעס עסן, דאס אליינס איז מיר גענוג אים צו געבן עסן. אין א פאל ווען איך האב דאקטוירים, גיי איך זוכן די צוויי דאקטוירים זאלן זיי מיר זאגן וואס איך האב דא צו טון. אבער אין א פאל וואס איך האב נישט קיין דאקטוירים, הער איך צו צו זיינע ווערטער, און אז ער זאגט מיר איך פיל איך מוז עפעס עסן, מאכילין אותו על פי עצמו עד שיאמר די. דאס איז געווען די משנה. איז אמר רבי ינאי, קומט רבי ינאי און ער זאגט אזוי, איך וועל דיר זאגן צוויי דינים. די ערשטע דין וואס איך וויל דיר זאגן איז, חולה אומר צריך ורופא אומר אינו צריך. וואס איז אין א פאל וואס דער חולה זאגט, איך שפיר איך מוז עפעס עסן. דער רופא זאגט ניין, דו דארפסט גארנישט עסן, ס'איז okay, דו וועסט זיין okay. אויף דעם זאלסטו וויסן זאגט רבי ינאי, שומעין לחולה, מען הערט צו צום חולה, הגם דער חולה גייט דא אקעגן דעם דאקטער, זאג איך נאכאלץ איך נעם אן די ווערטער פונעם חולה. מאי טעמא? וואס איז די סיבה? זאגט רבי ינאי, לב יודע מרת נפשו, א מענטש ווייסט וואס ער דארף האבן, יא איך ווייס איך האב דא א דאקטער וואס זאגט אקעגן מיך, איך ווייס איך האב דא א דאקטער וואס זאגט אקעגן דעם חולה, אבער לב יודע מרת נפשו, א מענטש ווייסט וואס ער פילט, טאמער דער חולה זאגט מיר, איך שפיר איך מוז עפעס עסן, זאגט רבי ינאי, גיי געב אים עסן. אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? וואס איז די קשיא? מיר ווייסן, ספק פיקוח נפש איז להקל. דאס לערנט מען אויס פונעם פסוק. תורה זאגט אונז והצילו העדות הרוצח, לערן איך ארויס פון דעם, אז ווען איך האב א ספק פיקוח נפש, איי איך דארף יעצט עובר זיין אן עבירה און ס'איז נאר בספק פיקוח נפש, איך ווייס נישט יענער וועט שטארבן, ס'איז א ספק. אויף דעם לערן איך ארויס אז ספק פיקוח נפש איז להקל. אויב האסטו נאר עפעס א צד אז ס'וועט זיין דא א שאלה פון פיקוח נפש, גיי להקל, לייג אוועק די מצוה, אין אונזער פאל, לייג אוועק די ענין פון יום כיפור און גיי יא עסן. און פאר דעם זאגט רבי ינאי זאלסטו וויסן, אז דעם איך גיי צוהערן צום חולה. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס איז די חידוש? אוודאי גיי איך צוהערן צום חולה. אז איך האב דא א דאקטער, איך האב דא א patient, דער patient זאגט מיר יא איך פיל איך מוז עפעס עסן, איז דאס א שאלה פון פיקוח נפש, גיי איך להקל, וואס קומט דא רבי ינאי צו זאגן עפעס א גרויסע חידוש? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מהו דתימא רופא קים ליה טפי קא משמע לן. ס'איז דאך דא א צד צו זאגן דא, אז דער דאקטער האט שוין געזען די מחלה עטליכע מאל, איז אפילו דער חולה זאגט מיר איך שפיר איך מוז עפעס עסן, פארשטיי איך, אבער דער דאקטער ער קען דאך די מעשה, ער האט שוין געזען די מחלה, וואלט דא געווען אפשר א צד צו זאגן אז דער דאקטער זאגט דו זאלסט נישט עסן, איז עס טאקע נישט, דו דארפסט נישט מורא האבן פון פיקוח נפש. און אויף דעם די תירוץ איז ניין, וויבאלד איך זאג אז ספק פיקוח נפש איז להקל, נעם איך אן אז לב יודע מרת נפשו, נעם איך אן אז א מענטש ווייסט פאר זיך זייער גוט וואס ער דארף האבן, ער ווייסט ס'איז יום כיפור, ער פארשטייט וואס די מצב איז, און נאך אלץ זאגט איך שפיר איך מוז עפעס עסן, קא משמע לן איך הער טאקע צו צו דעם patient, איך הער צו צום חולה, און איך גיי אים געבן צו עסן. נאך א דין זאגט רבי ינאי, רופא אומר צריך, וחולה אומר אינו צריך. וואס אויב ס'איז פונקט פארקערט? דער רופא זאגט, רבי איד דו מוזט גיין עסן. דער חולה זאגט ניין איך שפיר מיך גוט ס'איז okay איך וועל אדורכשטופן. זאגט די הלכה, זאגט רבי ינאי, שומעין לרופא מען הערט צו צום דאקטאר מען געבט אים יא צו עסן. מאי טעמא? וואס איז די סיבה? נוצט ער ווייטער דעם זעלבן געדאנק, ספק פיקוח נפש איז להקל, דארף איך אננעמען תונבא הוא דנקיט ליה, דארף איך אננעמען אפילו דער חולה זאגט מיר דא, איך בין, איך דארף נישט עסן, איך בין okay, זאג איך ניין, דער חולה ווייסט נישט פונקטליך וואס טוט זיך, די מחלה האט אים אביסל צומישט, און אז דער דאקטער זאגט דו זאלסט וויסן דארפסט יא עסן, גיי איך אים געבן צו עסן. און ווייטער אויפן זעלבן געדאנק, ספק פיקוח נפש איז להקל, דארף איך אננעמען הגם דער חולה זאגט מיר ס'איז אלעס okay, נעם איך אן ניין ער מוז יא עסן, ווייל תונבא הוא דנקיט ליה. און דאס זענען דא געווען די צוויי דינים פון רבי ינאי. נאכאמאל די ערשטע דין, דער חולה זאגט מיר איך דארף יא עסן, דער דאקטער זאגט ניין, הער איך צו צום חולה. צווייטע דין פונקט פארקערט, דער חולה זאגט ניין, דער דאקטער זאגט יא, הער איך צו צום דאקטער. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט תנן. לאמיר דאס יעצט צוזאמשטעלן מיט אונזערע משנה. די משנה האט אונז געזאגט, חולה מאכילין אותו על פי בקיאין. די משנה אין די רישא זאגט אונז אז א חולה מאכילין אותו על פי בקיאין. איך ברענג צוויי דאקטערס, צוויי דאקטערס מיר זאגן מיר דער חולה ער דארף גיין עסן, געב איך אים טאקע צו עסן. דאס איז געשטאנען אין די משנה. און פון דעם איז די גמרא יעצט מדייק, על פי בקיאין אין, על פי עצמו לא. דאס הייסט וואס דער patient אליינס זאגט איז irrelevant. ס'גייט נישט אן וואס ער אליינס זאגט, צו ער זאגט יא צו ער זאגט ניין דאס גייט נישט אן. ווי אזוי געב איך צו עסן פאר דעם חולה? על פי בקיאים. די מינוט וואס איך האב צוויי דאקטוירים וואס זיי זאגן מיר יא דער איד דארף עסן, געב איך אים צו עסן. איי דער חולה שרייט עפעס פארקערט אדער ער איז מסכים? די משנה רעדט נישט וואס דער חולה רעדט, די משנה איז בכלל נישט אינטערעסירט וואס דער חולה זאגט, די משנה זאגט נאר וועסט געבן איינעם צו עסן, על פי בקיאים טרעפט דא צוויי דאקטוירים. יעצט לאמיר דאס פארגלייכן מיט רבי ינאי'ס ערשטע דין. רבי ינאי האט אונז געזאגט, די ווארט פונעם חולה איז אזוי שטארק, און איך זאג ספק פיקוח נפש, לב יודע מרת נפשו, און איך הער צו צום חולה. דא קומט אויס רבי ינאי זאגט די חולה'ס ווארט האט עפעס א gravity, איך הער עס צו איך נעם עס אין account, און פון די משנה איז משמע די ווערטער פונעם חולה בכלל נישט אינטערעסאנט, מיר איז וויכטיג וואס זאגן די צוויי דאקטוירים. איז פארשטיי איך נישט. די משנה זאגט די ווערטער פונעם חולה איז גארנישט, און רבי ינאי זאגט אין די רישא, אה אוודאי איך נעם זיינע ווערטער אין באטראכט, און פארקערט איך גיי נאך צוהערן צו אים, איך גיי זיך אויפפירן ווי אים, איך גיי אים געבן צו עסן. דאס איז די ערשטע קשיא. און על פי בקיאין אין, על פי בקי אחד לא. נאך א זאך זאגט אונז די משנה, איך מוז האבן בקיאין, איך מוז האבן צוויי דאקטוירים אויף מתיר צו זיין פאר מענטשן צו גיין עסן. רבי ינאי אין די צווייטע דין האט אונז געזאגט, אז דער חולה זאגט ניין איך דארף נישט עסן, איין דאקטער זאגט מיר יא ער דארף יא עסן, הער איך צו צום דאקטער. איין מינוט ער איז איינער אליינס. איך האב געמיינט איך דארף האבן צוויי מענטשן כדי צו קענען מתיר זיין צו עסן. און פאר דעם פרעגט די גמרא איך האב דא צוויי קשיות אויף רבי ינאי. ערשטנס פון די משנה איז משמע די חולה'ס ווערטער קומט בכלל נישט אין באטראכט, און לפי רבי ינאי'ס ערשטע דין אוודאי נעם איך יא זיינע ווערטער אין באטראכט. און די צווייטע קשיא אויף רבי ינאי איז, לכאורה די משנה זאגט מיר איך דארף האבן צוויי דאקטוירים, און דו זאגסט מיר איין דאקטער אליינס איז גענוג. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן, זאלסטו וויסן די משנה דארף מען אביסל אנדערשט אויסטייטשן, און ער זאגט אזוי, הכא במאי עסקינן די משנה רעדט זיך דאמר לא צריכינא, דער חולה ער אליינס זאגט איך דארף נישט עסן, און אויף דעם זאגט מיר די משנה אז דער חולה שרייט חי וקיים איך בין okay איך דארף נישט עסן, אויף דעם זאגט מיר די משנה כדי אים צו קענען געבן עסן, דארף איך יעצט האבן צוויי דאקטוירים. ווייל ער זאגט ניין. לאמיר דאס יעצט צוגלייכן צו רבי ינאי'ס ערשטע דין. איז דאס די זעלבע? ניין בכלל נישט. רבי ינאי רעדט פון א פאל וואס דער חולה זאגט יא איך דארף, און דער דאקטער וויל גיין אקעגן אים ניין איך דארף נישט. אויף דעם זאגט רבי ינאי אוודאי נעם דעם ווערטער פונעם חולה אין באטראכט, ספק פיקוח נפש להקל, און איך ווייס דאך לב יודע מרת נפשו, אוודאי הערט צו צום חולה. און אוודאי די ווערטער פונעם חולה קומט דא אין באטראכט, אוודאי זיינע ווערטער נעם איך אין account. און די זעלבע זאך זאגט מיר אויך די משנה, אז דער חולה זאגט מיר ניין, דארף איך האבן צוויי וואס זאלן גיין אקעגן אים, ווייל די ווערטער פונעם חולה זענען וויכטיג צו מיר. ממילא זאגט ער, סיי די משנה און סיי רבי ינאי זענען ביידע מסכים, די ווערטער פונעם חולה זיי קומען אין באטראכט. נאר די משנה מיט די רישא פון רבי ינאי רעדן צוויי פארשידענע מעשות, צוויי פארקערטע מעשות. אין די משנה רעדט מען די חולה זאגט ניין איך דארף נישט עסן, און רבי ינאי רעדט פון די חולה זאגט יא איך דארף יא עסן. איז פאר דעם די משנה מיט די ערשטע פאל פון רבי ינאי איז זייער זייער גוט. נאר אבער די גמרא פרעגט ווייטער וליתבה על פי בקי. אז דו גייסט אויסדרייען די משנה אזוי, און זאגן די משנה רעדט אז די חולה זאגט ניין איך דארף נישט עסן, און אויף דעם זאגט מיר די משנה דארפסט יעצט ברענגן צוויי דאקטוירים אויף מתיר צו זיין אים יא צו עסן, און דעמאלס טאקע דארף ער עסן. ווי שטימט דאס מיט רבי ינאי'ס צווייטע דין? ווייל לכאורה רבי ינאי'ס צווייטע דין איז ממש די זעלבע מעשה, די חולה זאגט ניין, די דאקטער זאגט יא, און איך הער צו צום דאקטער. אבער איין מינוט ער איז נאר איין דאקטער, פון די משנה איז משמע איך דארף האבן צוויי דאקטוירים. איז ווייטער, די חלק די ערשטע דין מיט רבי ינאי מיט די משנה דאס האט מען פארענטפערט, די באטראכט צו נעמען די ווערטער פונעם חולה אוודאי דאס טו איך. נאר די צווייטע דין פון רבי ינאי, וואס רבי ינאי זאגט מיר יעצט אז איין דאקטער איז גענוג, און די משנה איז משמע צוויי דאקטוירים דארף איך האבן, דאס קלאפט דאך ווייטער נישט. און פאר דעם ענטפערט די גמרא, לא צריכא ביסט גערעכט מען דארף טוישן אביסל די משנה. די משנה רעדט זיך אין אזא פאל, דאיכא אחרינא בהדיה. דו ווייסט פארוואס די משנה פארלאנגט מיט צוויי דאקטוירים צו גיין אקעגן די patient? איז ווייל דער patient דער חולה האט מיט זיך נאך א דאקטער וואס איז אויף זיין זייט. און פאר דעם זאגט מיר די משנה אז איך האב א רופא און איך האב א חולה וואס זיי ביידע זאגן ניין מען דארף נישט עסן. צו שטיין אקעגן זיי דארף איך האבן נאך צוויי אנדערע דאקטוירים. און דא זאגט מיר די משנה אז איך האב נאך צוויי אנדערע דאקטוירים וואס גייען קעגן די צוויי וואס זאגן ניין מען דארף נישט עסן, דעמאלס קען מען אים געבן צו עסן. אבער רבי ינאי רעדט בכלל נישט פון אזא סארט פאל, רבי ינאי רעדט די חולה שטייט אליינס, אקעגן א דאקטער אליינס, אויף דעם זאגט מיר רבי ינאי אוודאי איין דאקטער אליינס איז גענוג צו גיין אקעגן די patient, ספק נפשות להקל, איך נעם אן ער ווייסט נישט בכלל נישט וואס ער רעדט. אבער ווען זאגט מיר די משנה איך דארף האבן צוויי דאקטוירים, דאס איז ווייל די patient די חולה שטייט דא מיט א דאקטער וואס איז אויף זיין זייט, האב איך עס צוויי קעגן צוויי, און דא זאגט מיר די משנה, דו ווילסט גיין אקעגן די חולה מיטן דאקטער, דארף איך ברענגען נאך צוויי דאקטוירים. און פאר דעם לכאורה צוגעשטעלט רבי ינאי צו די משנה, קלאפט אלעס זייער גוט. איז נאכאמאל, ענטפערט די גמרא לא צריכא דאיכא אחרינא בהדיה דאמר לא צריך, און דעמאלטס מאכילין אותו על פי בקיאין, זאגט מיר טאקע די משנה, אויב די חולה שטייט דא מיט א דאקטער אויף זיין זייט, מוז איך האבן נאך צוויי דאקטוירים וואס זיי זאגן מיר, ניין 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 ער דארף יא עסן, און דעמאלטס קען איך אים טאקע געבן צו עסן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, דער דין פון די משנה איז דאך ווייטער פשוט. אויב האב איך דא צוויי אויף איין זייט, צוויי אויף אן אנדערע זייט, איז דאך ווייטער פשוט אז ער גייט דא עסן, פארוואס? ווייל ספק נפשות הוא, וספק נפשות להקל. איז ווייטער וואס איז די חידוש יעצט? ס'איז דאך ווייטער ספק נפשות להקל. אויב ס'איז צוויי קעגן צוויי ווי די משנה וויל אונז יעצט זאגן, איז דאס דאך ווייטער א פאל פון ספק נפשות להקל. איז ווייטער וואס איז די גרויסע חידוש פון די משנה? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס ביסט גערעכט, לא צריכא מען דארף דא טוישן, דאס אליינס וואלט נישט געווען קיין חידוש, אוודאי צוויי קעגן צוויי ביסטו גערעכט אוודאי, איך הער צו צו די נייע צוויי דאקטוירים, אבער נישט דאס וויל מען אויסלערנען די חידוש, נישט דאס וויל אויסלערנען די משנה, ווייל דאס וואלט נישט געווען קיין חידוש. נאר וואס מען דארף טוישן די משנה דאיכא תרי אחריני בהדיה. דער חולה ער אליינס זאגט איך דארף נישט עסן, און ער ברענגט צוויי דאקטוירים וואס שטייען אויף זיין זייט, און די צוויי דאקטוירים זאגן אויך ניין דער איד מוז נישט עסן, דאמרי לא צריך, זיי זאגן אויך אז מען דארף נישט עסן. און יעצט זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אויב האב איך אבער צוויי דאקטוירים פון די אנדערע זייט, וואס זיי זאגן מיר ניין ער דארף יא עסן, מאכילין אותו. איי איך האב דאך דריי אקעגן צוויי? דאס איז די חידוש פון די משנה. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ספק נפשות להקל, איך האב דא צוויי וואס שטייען אקעגן די דריי, נאך אלץ די צוויי דא הער איך זיי צו. ואף על גב דאמר רב ספרא תרי כמאה ומאה כתרי, הגם בעצם דאס איז א שווערע דין צו זאגן, ווייל מיר ווייסן לגבי עדות, ווען איך האב איין כת עדים וואס זענען געמאכט פון צוויי עדים, איך האב נאך א כת עדים וואס זענען דריי אדער פיר אדער פינף, קוק איך נישט אן דא, אה, צוויי זאגן אזוי, פיר פינף זאגן אזוי, מוז זיין די גרעסערע כת זיי זענען גערעכט. נאר וואס ביי עדות זאג איך אייביג, עדות, א גרופע גייט נישט אן וויפיל מענטשן זיי זענען צו עס איז פינף, צען, צוויי, דאס איז אלעס די זעלבע זאך. און אויב אזוי וואלט דא געווען א צד צו זאגן, אפשר די זעלבע זאך. און אויב אזוי זאג איך דיר, ווילסט מיר ווייטער זאגן וואס איז די גרויסע חידוש, אז איך האב דריי קעגן צוויי, דריי מיינט נישט ווייל ס'איז מער מענטשן, וועגן דעם זענען זיי גערעכט, אזוי מ'זעט ביי עדות, און אויף דעם זאג איך דיר ניין, הני מילי לענין עדות, זאלסט וויסן ביי אונז איז עס יא א חידוש, ווייל ביסט גערעכט טאקע לגבי עדות, זאג איך וויפיל עדים זענען צוזאמען אויף איין זייט דאס מאכט נישט קיין חילוק, ביסט גערעכט, דאס איז דווקא ביי עדות, אבל לענין אומדנא, בתר דעות אזלינן. אבער זאלסטו וויסן, נארמאל ווען איך גיי אויף אפשאצן א זאך, און איך האב דא פיר מענטשן וואס זאגן די פרייז פון דעם איז אזוי, צוויי מענטשן וואס זאגן די פרייז איז אזוי, אוודאי הער איך יא צו צו די פיר מענטשן מער ווי די צוויי מענטשן. דא האב איך אויך דא א שאלה פון אומדנא, דארף אפשאצן, דארף דער מענטש יא עסן, דארף דער מענטש נישט עסן. און אויב אזוי אוודאי וואלט דא געווען א סיבה צו זאגן, איך האב דריי אקעגן צוויי, הער צו צו די דריי און נישט צו די צוויי. אויף דעם איז די משנה מחדש והני מילי לענין אומדנא דממונא, אז ווען זאג איך דאס אז איך גיי רעכענען דריי איז מער ווי צוויי, דאס איז נאר ווען ס'קומט צו געלט, איך דארף אפשאצן א זאך וויפיל איז עס, אז מער מענטשן זאגן מיר אז ס'איז די העכערע פרייז, מוז איך גיין מיט די מער מענטשן. אבער דאס איז דווקא ביי געלט זאכן, אבל הכא, אבער דא, ספק נפשות הוא, דא איז עס אבער א ספק נפשות, וויבאלד ס'איז א ספק נפשות, זאג איך דיר ס'גייט מיר נישט אן וויפיל מענטשן ענק זענען אויף איין זייט, די מינוט וואס איך האב צוויי דאקטוירים, וואס די צוויי דאקטוירים זאגן מיר דער איד מוז עסן, איז אפילו דער איד שטייט דארטן און ער האט נאך צוויי דאקטוירים אויף זיין זייט, זאג איך נאכאלץ, איך גיי דיר נישט צוהערן. פארוואס ווייל איך האב צוויי דאקטוירים וואס זיי זאגן מיר ניין דו דארפסט יא עסן, און דאס איז א מורא'דיגע חידוש יעצט פון די משנה. דאס הייסט אזוי, רבי ינאי אוודאי איז גערעכט מיט זיינע דינים וואס ער האט געזאגט, ווען דער חולה זאגט איך דארף יא עסן, דער דאקטער זאגט ניין דארפסט נישט עסן, הער איך צו צום חולה. אוודאי פארקערט דער חולה זאגט ניין איך דארף נישט עסן, איין דאקטער זאגט דארפסט יא עסן, אוודאי גיי איך צוהערן צום דאקטער. וואס די משנה קומט מיר מחדש זיין איז א צווייטע דין אינגאנצן. אויב דער חולה מיט צוויי דאקטוירים זאגן ניין ער דארף נישט עסן, אבער איך האב צוויי דאקטוירים וואס זאגן ניין מען דארף יא עסן, יעצט קומט די חידוש און אויף דעם איז די חידוש, זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן אז דו ביסט דריי און דא האב איך נאר צוויי, די מינוט וואס איך האב צוויי צוזאמגעלייגט, איז דאס א פרישע כת, קען איך זיי גלייבן און איך דארף זיי גלייבן, דאס מאכט מיר א ספק נפשות להקל, און די איד דארף עסן. איי ער איז מער? ס'מאכט נישט אויס. די מינוט וואס איך האב צוויי, איז די משנה מיר מחדש אז איך דארף צוהערן צו די צוויי ווייל די צוויי ווערן א חשוב'ע זאך, די מינוט ס'איז צוויי, דארף איך זיי נעמען אין באטראכט. ספק נפשות להקל, און מאכילין אותו מען געבט אים צו עסן. און אויב אזוי שטימט עס אלעס זייער גוט, די הלכה פון רבי ינאי קלאפט זייער גוט, די משנה זאגט אונז א חידוש, יעצט איז אלעס זייער פיין און וואויל. נאר פרעגט די גמרא, נישט אזוי שנעל, והא מדקתני סיפא אם אין שם בקיאין מאכילין אותו על פי עצמו. די נעקסטע חלק פון די ברייתא, פון די משנה, זאגט מיר די משנה, ואם אין שם בקיאין מאכילין אותו על פי עצמו. וואס מיינט דאס? דער חולה שרייט און ער זאגט איך דארף עסן, און אויף דעם איך האב נישט קיין דאקטוירים וואס זאלן דאס קאנפירמען אז ער דארף עסן, זאגט מיר די משנה מאכילין עצמו, מאכילין אותו על פי עצמו, מען געבט אים צו עסן אויף זיינע אייגענע רייד, דאס וואס ער זאגט איך מוז עסן, איך נעם דאס אין באטראכט דאס איז מיר גענוג שטארק. דאס הייסט די סיפא רעדט אין א סארט פאל וואס דער חולה זאגט יא איך מוז עסן, און אויב אזוי, אז די סיפא רעדט אין א פאל וואס די חולה זאגט יא איך מוז עסן נאר פשוט איך טרעף נישט קיין דאקטוירים וואס קאנפירמען דאס, זאגט מיר די משנה דאס אליינס איז גענוג זיינע ווערטער, אבער איך רעד אין א פאל וואס די חולה זאגט איך מוז עסן, אויב אזוי, מכלל דרישא דאמר צריך, מוז איך דאך רעדן די רישא אויך אין א פאל וואס ער זאגט איך מוז עפעס עסן. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין, אונז האבן דא געוואלט מאכן אן אוקימתא, זאגן אז די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס ער מיט צוויי דאקטוירים זאגן ניין איך דארף נישט עסן, אבער איין מינוט, די סיפא זאגט אונז אז מען רעדט פון א פאל וואס די חולה זאגט ער דארף יא עסן, אויב די סיפא רעדט אין א פאל אז מען דארף יא עסן, רעדט זיך די רישא אויך אין א פאל וואס מען דארף עסן, אויב אזוי די פאל וואס דו האסט דא געוואלט מסביר זיין די משנה אז די חולה שרייט איך וויל נישט עסן, איך דארף נישט עסן, קען נישט זיין, ווייל די סיפא רעדט אין א פאל וואס ער זאגט איך דארף יא עסן, מוז זיך דער פאל אויך רעדן א פאל וואס ער וויל עסן. און אויב אזוי צעפאלט זיך די גאנצע תירוץ. וואס זאגט מיר דא די משנה? איז דאס א פראבלעם מיט רבי ינאי? וואס טוט זיך דא? ווי רש"י לייגט שוין צו, אז אוודאי, אויב גיי איך דא איבערדרייען די גאנצע משנה, מען רעדט דא אין א פאל וואס ער זאגט יא איך מוז עפעס עסן, סיי די סיפא סיי די רישא, אוודאי וועט דאס זיין א פראבלעם אויף רבי ינאי, און לאמיר עס אביסל נאנטער אנקוקן. לאמיר ערשט אנקוקן די סיפא. אז איך זאג די סיפא רעדט אין א פאל וואס ער זאגט יא איך מוז עפעס עסן, נאר איך האב נישט געטראפן קיין קיין דאקטער וואס זאל אים צוהעלפן, זאג איך פיין, ווייסט וואס איך פאלג דיך אליינס אויכעט, דו זאגסט מיר דו ווייסט, דו קענסט גיין עסן, דאס הייסט די רישא פון די משנה רעדט זיך אויך אין אזא פאל. און אויב די רישא פון די משנה רעדט זיך אין אזא פאל זאגט מיר די רישא אז דער איד שרייט כ'מוז עפעס עסן, אבער היות ס'דא דאקטוירים זאג איך אים איין מינוט, דו אליינס ביסט נישט גענוג שטארק, דיינע ווערטער זענען גארנישט, לאמיר דא ברענגען דעם דאקטער לאמיר הערן וואס ער האט דא צו זאגן. קומט דאך אויס ווייטער פון די משנה אז די געוויכט פון דעם מענטש אליינס ווען ס'איז דא דאקטוירים איז גארנישט. אבער לפי רבי ינאי זעה איך דאך, דער רבי ינאי זאגט די ערשטע הלכה אז אוודאי זיין אייגענע ווארט אקעגן די דאקטער איז אויכעט עפעס. איז אויב אזוי ווייטער קלאפט דאך נישט די משנה מיט רבי ינאי. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, אויב גיי איך איבערדרייען די גאנצע משנה מען זאל רעדן פון א פאל וואס ער זאגט יא איך מוז עפעס עסן, קלאפט עס נישט מיט רבי ינאי. און פאר דעם זאגט די גמרא לאמיר צוריק גיין צו וואס מען האט פריער געלערנט. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט נאר וואס מען דארף זאגן חסורי מחסרא, מען דארף עפעס דרייען דא די משנה, מען דארף האלטן די ערשטע פאל פון די משנה אז ער זאגט ניין אז איך וויל נישט עסן, און אויף דעם זאגט מיר די משנה עפעס א חידוש. והכי קתני אויף דעם זאגט ער אזוי. די משנה וויל אונז זאגן אזוי, במה דברים אמורים דלא דאמר לא צריך אני. די ערשטע פאל די רישא פון די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס ער זאגט איך דארף נישט עסן, און אפילו האט צוויי דאקטוירים מיט אים, ס'איז אין טאטאל זענען זיי דריי זיי זאגן איך דארף נישט עסן ער איז okay. און אויף דעם האב איך כנגד דעם צוויי עדים, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן די צוויי עדים העלפן דיך די צוויי דאקטוירים, זיי זאגן זא, אויב אזוי זענען זיי פונקט אזוי ווי די אנדערע ספק פיקוח נפש, דארף איך גיין לקולא און מאכילין אותו מען געבט אים צו עסן, און דאס איז טאקע די ערשטע פאל פון די רישא. אבל די סיפא רעדט זיך אמר צריך אני, רעדט זיך אין א נייע פאל, וואס ער זאגט טאקע יא איך מוז עפעס עסן. און דארטן רעדט זיך עס אין שם בקיאין תרי, אין די פאל אין די משנה רעדט זיך דאס לייגט ער דא צו אויכעט אז נישט ס'איז נישט דא קיין צוויי דאקטוירים דארטן, אלא חד אבער איין דאקטער איז יא דארטן, דאמר לא צריך וואס רעדט אקעגן אים, אויף דעם זאגט מען די משנה ממש אזוי ווי רבי ינאי האט געזאגט, מאכילין אותן על פי עצמו, אז די מינוט וואס דער מענטש דער חולה שטייט קעגן איין דאקטער, דעמאלס טאקע מאכילין אותן על פי עצמו, ווייל זיינע ווערטער האבן א מורא'דיגע כח, און דאס איז שטימט ממש זייער גוט מיט רבי ינאי. דאס הייסט אזוי, די רישא מיט די סיפא אין די משנה זענען טאקע נישט פון די זעלבע פון מעשה געווען, די רישא רעדט זיך ניין ער זאגט אפילו דריי מענטשן זאגן צוזאמען מען דארף נישט עסן און צוויי שטעלן זיך אקעגן דעם, און די סיפא רעדט זיך ניין ער זאגט איך דארף יא עסן און די דאקטער אליין שטעלט זיך אקעגן אים. יעצט שטימט עס זייער גוט מיט רבי ינאי, זיינע ווערטער האבן א כח, און ווען ער איז אקעגן איין דאקטער, אוודאי הער איך אים צו, דאס איז ממש אזוי ווי רבי ינאי האט געזאגט. וואס איך קען מדייק זיין פון די משנה איז אבער, אויב שטייט ער אקעגן צוויי דאקטוירים, אה, יעצט גיי איך שוין צוהערן די צוויי דאקטוירים, אויב שטייט ער אליינס אקעגן צוויי, דעמאלס בין איך מסכים טאקע הער איך צו צו די צוויי דאקטוירים. אבער אליינס, אוודאי גיי איך אים יא צוהערן. אקעגן צוויי, דא הער איך אים נישט צו. און פאר דעם יעצט לאמיר אנקוקן נאכאמאל די משנה. די ערשטע פאל פון די משנה זאגט די משנה, חולה מאכילין אותו על פי בקיאין. דאס מיינט צו זאגן, ער שרייט איך דארף נישט עסן. plus ער האט נאך קאמפאני פון צוויי דאקטוירים. נאכאלץ וויבאלד צוויי אקעגן דעם בקיאין זאגן ער דארף יא עסן, מאכילין אותו על פי בקיאים. קומט די סיפא, א נייע פאל, אז אם אמר ער זאגט איך דארף יא עסן, און אין שם בקיאין איך האב נישט דארטן קיין צוויי בקיאים, איינס האב האב איך יא, און ער זאגט ניין דו דארפסט נישט עסן, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, נאך אלץ מאכילין אותן על פי עצמו, ספק נפשות, ער אקעגן דעם דאקטער, אוודאי גיי איך אים צוהערן, און דאס איז ממש וואס רבי ינאי האט געזאגט. מר בר רב אשי אמר מר בר רב אשי קען מיקל זיין נאך א שלב מער, און ער זאגט, כל היכא דאמר צריך אני, אפילו איכא מאה דאמרי לא צריך, לדידיה שיימינן. אונז האבן ביז יעצט געזאגט אז אויב דער חולה שרייט איך דארף יא עסן, אבער איך האב צוויי דאקטוירים וואס זאגן ניין דו דארפסט נישט עסן, לפי האבן געזאגט יעצט רב אשי די ערשטע תירוץ האט די גמרא געזאגט נישט רב אשי די ערשטע תירוץ וואס די גמרא האט געברענגט איז געווען אז קעגן צוויי דאקטוירים קען ער זיך נישט שטעלן איינער יא אבער נישט קעגן צוויי און אויף דעם זאגט ער ניין אפילו די איין מענטש זאגט איך בין א חולה איך ווייס איך דארף עסן און ער שטייט קעגן עטליכע דאקטוירים זאלסטו וויסן קען ער יא גיין עסן פארוואס ווייל שנאמר לב יודע מרת נפשו מען הערט אים יא צו ווייל לב יודע מרת נפשו. אויף דעם פרעגט די גמרא דו רב אשי קומסט מיר מחדש זיין אז איך קען מיך שטעלן אקעגן עטליכע דאקטוירים, די חולה איז בכח צו גיין אקעגן עטליכע דאקטוירים, פרעגט די גמרא אבער תנן אם אין שם בקיאין מאכילין אותן על פי עצמו, די משנה זאגט דאך אז טאמער ס'נישט דא קיין בקיאים דארטן איז מאכילין אותן על פי עצמו. טעמא דליכא בקיאים, ווען קען איך אים אליינס צוהערן ווייל ס'נישט דא קיין בקיאים, אבער הא איכא בקיאין לא, איז דאך משמע אבער אויב ס'איז דא בקיאים וואס שטעלן זיך אקעגן אים, אויב האב איך צוויי דאקטוירים און ער זאגט פארקערט, די צוויי זאגן פארקערט ווי אים אליינס, לכאורה הער איך אים נישט צו. וויאזוי גייסטו דאס מסביר זיין? אויף דעם זאגט ער ניין, הכי קאמר, במה דברים אמורים, דאמר לא צריך אני. נאכאמאל, די רישא רעדט זיך אין א פאל וואס ער זאגט, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער לא צריך אני, און ער האט נאך קאמפעני אויך אפילו אזא פאל, און אויף דעם זאג איך צו זאלסטו וויסן די צוויי וואס זאגן ער דארף יא עסן, זענען אים מתיר צו עסן יעצט איז אלעס פיין, דאס איז געווען די חידוש פון די רישא. און אויף דעם זאג איך דיר ווייטער די סיפא, אבל אמר צריך אני, אויב זאגט ער איך דארף עסן, דעמאלס אין שם בקיאים כלל, און וועגן דעם מאכילין אותן על פי עצמו שנאמר לב יודע מרת נפשו, טייטשט אריין דא די ווערטער אז אם נישט אם אין שם בקיאין, ס'איז נישט דא קיין בקי אקעגן אים, אין שם בקיאין, אז ער זאגט א ווארט איך מוז עסן, אין שם בקיאים כלל, עס גייט נישט אן וואס אנדערע זאגן. און פאר דעם זאגט רב אשי גאר א גרויסע קולא, אז אויב די חולה זאגט פאר זיך אליינס איך פיל איך מוז עפעס עסן, זאלן זיך שטעלן אקעגן אים ווער ס'וויל נאר, ער איז בכח איך בין דער חולה, לב יודע מרת נפשו, פאר דעם קען ער זאגן איך דארף עסן, און ער קען אפילו גיין אקעגן עטליכע דאקטוירים. זאגט די הייליגע משנה, מי שאחזו בולמוס, איינער וואס האט אנגעכאפט בולמוס, איז אזוי פון עסן, נישט עסן, ווערט אינגאנצן פארשווימט זיינע אויגן, ער זעט מער נישט קלאר, פשוט ווייל ער איז אזוי הונגעריג. איז אויף אזא מענטש מאכילין אותו אפילו דברים טמאים. ס'איז יום כיפור קען איך אים געבן וואס דו ווילסט נאר, דער מענטש דארף urgently עסן, דאס וועט זיין זיין רפואה, די מינוט וואס ער וועט אנהייבן צו עסן, ער וועט קענען צוריק זען, אנדערע זאכן וועלן צוריק אנהייבן צו ארבעטן, ס'איז אזא געפערליכע מצב, איז מאכילין אותו אפילו דברים טמאים. ס'גייט נישט אן וואס ס'איז, געב אים צו עסן, און דאס וועט אים בעסער מאכן. נארמאל ביי מעוברת האט מען אייביג געזאגט, לאמיר פרובירן אויפצובויען, אז ס'גליסט זיך זי גאר שטארק, לאז זי סאקן ערשט אויף א שטיקל האלץ, שפעטער געב זי די סאוס, שפעטער געב זי די פלייש, דא זאג איך איינס, ביי בולמוס כ'שפיל דיך נישט ארום מיט דיר, דו האסט בולמוס, געב דיר נעם וואס דו קענסט נאר, די מחלה זאל אוועקגיין. עד שיאירו עיניו, דעמאלס ווייס איך, די לעכט, די אויגן האבן צוריק אויפגעלאכטן, דעמאלס ווייס איך ער האט צוריק אויסגעהיילט און אלעס איז פיין. נאך א פאל, מי שנשכו כלב שוטה, די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט א כלב שוטה, אבער א הונט האט אים געביסן, אין מאכילין אותו מחצה הכבד שלו, געבט מען אים נישט צו עסן פון די לעבער אדער פון די דייעפראם, מחלוקת וואס דאס מיינט, כאילו מען האט געהאלטן דאס איז עפעס א שטיקל רפואה, די דאקטוירים פלעגן דאס געבן פאר איינער וואס די הונט האט אים געביסן, פלעגט מען געבן עפעס פון די לעבער אדער פון די דייעפראם פונעם הונט צו עסן, דאס וואלט געדארפט זיין א שטיקל רפואה, זאגט די משנה ניין, מען קען דאס נישט טון, אזוי זאגט תנא קמא, ורב מתיא בן חרש מתיר ווייל ער האט געהאלטן ניין דאס איז יא א רפואה. דאס הייסט די גמרא שאלה איז דא, איז דאס א געהעריגע רפואה אדער ניין דאס איז נישט קיין געהעריגע רפואה? די ערשטע מאן דאמר אין די משנה האט געהאלטן ניין, דאס איז נישט קיין געהעריגע רפואה. איך ווייס מען טוט עס און מען געט עס אבער נישט דאס איז די רפואה און אויב אזוי קענסטו נישט טון אזא זאך, עס איז טמא, עס איז א זאך וואס מען טאר נישט עסן, אז דו ביסט גאראנטירט ס'וועט דיך העלפן אוודאי קענסטו אים געבן. איך וויל אים ראטעווען. אבער דא אין א מצב וואס דו ווייסט נישט פארזיכערט, און ער געהאלטן בכלל דאס נישט די ריכטיגע רפואה, קענסטו נישט געבן. מה שאין כן ר' מתיא בן חרש געהאלטן ניין דאס איז יא און איך קען עס אים געבן. ועוד אמר ר' מתיא בן חרש, החושש בגרונו, איינער וואס האט עפעס א מחלה אין די מויל, ס'איז אזא מחלה וואס גייט ווייטער אראפ און אראפ ביז ס'גייט אינעווייניג, איז מתירין לו סם בתוך פיו בשבת, קען איך אים געבן מעדיקעישן אויף שבת ער זאל זיך אויסהיילן, און די חידוש איז נישט נאר די מעדיקעישן קען איך אים געבן, נאר כ'קען אפילו גיין צוגרייטן די מעדיקעישן, ווייל דאס איז ערנסטע מחלה, איך קען אים צוגרייטן, איך קען מאכן אלע פעולות כדי צוצוקומען צו די מעדיקעישן און דאס געבן אויף שבת, מפני שהוא ספק נפשות, וכל ספק נפשות דוחה את השבת. מי שנפלה עליו מפולת, איינער וואס איז געפאלן אויף אים א וואנט, און איך ווייס קלאר אז ער איז געווען דארטן בשעת ווען די וואנט איז אראפגעפאלן, אבער יעצט האב איך א ספק הוא שם ספק אינו שם, איך ווייס נישט, אפשר האט ער זיך עפעס געקענט ארויסכאפן פון דארטן, אדער אפשר נישט, יעצט דארף איך ארויסגראבן, זאל איך אנהייבן צו גראבן זאל איך נישט אנהייבן צו גראבן, אדער ספק חי ספק מת, אפילו ער איז יא דארטן קען זיין ער איז שוין טויט, איז קען איך עס גיין דא מחלל זיין און גיין ארויסגראבן? ספק כותי ספק ישראל, כ'האב א ספק איז א איד איז א גוי, איז מפקחין עליו את הגל, קען איך יעצט גיין דא אויפריסן, אויסגיסן, אויס צוזאמנעמען דעם גאל, ס'הייסט אויפרייניגן און ארויסזוכן דעם מענטש דארטן. מצאוהו חי מפקחין, אויב מען טרעפט אים דארט לעבעדיג איז אוודאי גייט מען ארויסנעמען די שטיינער וואס שנעלער אים צו ראטעווען, ואם מת יניחוהו, אויב זעסטו ער איז שוין ממילא געשטארבן, לאז עס אפ און נאך שבת וועסטו אים ארויסנעמען פון דארטן.